semua nabi, semua rasul membawa wasilah dan ghayah yang sama. Membawa wasilah dan ghayah yang sama. Semua rasul yang diutus oleh Allah ke permukaan bumi untuk mengajar, membimbing umat masing-masing, wasilah yang sama dan ghayah yang sama. Tolong ikuti. Al-wasilah, al-ghayah. Nah, sekarang kita ingin tahu apa dia wasilah, Ustaz? Yang sama. Apa pula makna ghayah yang sama? Semua rasul tanpa kecuali bawa perkara yang sama. Hadirin dan hadirat, al-wasilah literal translationnya jalan yang mesti ditempuh. Ghayah matlamat, tujuan. Apa yang umat manusia perlu jalani, tempuh agar mendapat tujuan atau matlamat tersebut. Ringkasnya, penjelasannya, al-ghayah adalah tauhid. Bukan al-ghayah, al-wasilah adalah tauhid. Jalan itu adalah tauhid, sedangkan tujuan pula al-ghayah adalah ridha Allah wal jannah. Ridha Allahi wal jannah. Tolong ikuti. Al-wasilah tauhid, al-ghayah ridha Allah wal jannah. Terjemahannya, wasilah iaitu jalan yang dibawa oleh semua rasul adalah satu. Jalannya adalah dengan mentauhidkan Allah. Bila ada tauhid kepada Allah, barulah tercapai apa yang kamu ingin tuju, yaitu redha Allah dan syurga Allah. Hadirin dan hadirat, betul tak setiap kita menginginkan mendapat redha Allah dan syurga? Betul tak? Betul tak? Semua kita menginginkan matlamat kita agar dapat redha Allah dan syurga. Betul tak? Jangan bermimpi untuk dapat itu bila awak tidak ada tauhid. Boleh faham? Boleh faham? Betul tak semua rasul yang diutus oleh Allah berkata pada kaum masing-masing, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Wahai kaum, sembahlah Allah, jangan ia disekutukan dengan apapun juga. Setuju tak kalau Ustaz katakan semua rasul bawa perkara yang sama? Itu namanya tauhid. Nah, bila seseorang mentauhidkan Allah, apa yang dia layak dapat? Redha Allah dan syurga Allah. Itu sebabnya pada satu hari ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Bukan Rasul ditanya, Rasul yang bertanya. Dalam kaedah ilmu tafsir atau ilmu hadis, bila Allah dalam Quran bertanya, bila Rasul dalam hadisnya bertanya, mesti menunjukkan perkara itu sangat mustahab. Tiba-tiba saja Nabi tanya kepada Muaz, "Ya Muaz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad?" Tahu tak kamu apa hak Allah ke atas hamba-hambanya? Hak Allah. Bila hak ini tidak dipenuhi, Allah sangat murka. Dan kemurkaannya yang bersangatan itu, untuk dosa tersebut Allah tak bersedia memaafkan. Rasul hanya tanya, "Wahai Muaz, tahukah awak apa hak Allah yang mesti awak tunaikan?" Secara sopan Muaz hanya jawab, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasul saja yang tahu, saya tak tahu. Jawab Nabi menjelaskan, "Anta'budallaha fala tusyrik bihi syai'a." Hendaklah kamu beribadat hanya kepada Allah dan jangan dia disekutukan.
itu hak kamu. Maaf, itu hak Allah. Kalau secara jamak, anta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Hendaklah semua manusia beribadat pada Allah sahaja dan jangan dia disekutukan. Setuju tak kalau Ustaz katakan dengan bahasa lain, Nabi suruh mentauhidkan Allah? Tauhid. Lalu Nabi tanya lagi, wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Apa pula hak hamba-hamba Allah jika mereka telah tunaikan tauhid kepada Allah? Lagi-lagi Muaz menjawab, Allah dan Rasul sajalah yang lebih tahu. Lalu Nabi explain, kalau dia betul-betul istiqamah dalam tauhidnya, tidak lain yang disembah kecuali hanya Allah, dia layak masuk syurga. Ada kaitan tak di situ antara wasilah dengan ghayah? Ada tak? Wasilah tadi apa? Jalan, maksudnya apa? Mentauhidkan Allah, mengesakan Allah. Termasuk tak dalam berdoa? Termasuk tak dalam memohon? Sebab memohon dan berdoa termasuk ibadat. Oleh sebab itu, kita banyak dengar hari ini dengan hanya alasan tawasul kepada Nabi, minta-minta pada Nabi di atas kuburan Nabi kalau ke Madinah. Syirik hukum. Memohon termasuk doa tak? Dan doa boleh tak ditujukan pada Nabi? No. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami beribadat dan hanya kepadamu kami memohon. Kepada Nabi boleh kita memohon selagi baginda masih hidup. Setelah baginda wafat, syirik hukumnya memohon pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, dekat saja, tapi bila kita tidak ada tauhid, kita macam sama. Sesampainya di kuburan Nabi, ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu di akhirat nanti. Dengan, ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke dalam golongan yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada beza tak? Yang pertama apa hukumnya? Ya Rasulullah, berilah aku syafaat. Syirik, minta pada Rasul. Bercanggah dengan wa iyyaka nasta'in. Tapi kalau kita betulkan caranya, addressnya ke mana? Ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke dalam golongan yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad. Boleh tak? Ya Allah, itu dia mustahab. Itu tauhid. Yang ini syirik. Walau Nabi Muhammad, apatah lagi kepada wali-wali. Wali Songo. Nak minta pada Wali Songo. Dalam berdoa sebut-sebut berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Sanusi, Rifai, Badawi, semua nama wali-wali Allah. Tak boleh menurut pahaman yang sebenar. Walaupun itu banyak berlaku di kalangan orang-orang tarikat. Dengan dakwaan, tak apa, itu tawasul. Kita tanyakan, kalau awak percaya Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Sanusi, Rifai, Badawi, wali-wali Allah, dengan alasan mereka orang-orang suci dan dekat pada Allah, mana lebih suci berbanding para rasul? Mana lebih suci berbanding ulul azmi? Betul tak ulul azmi yang 5 top ini ni? Betul tak? Adalah lagi dekat dengan Allah dan garanti masuk syurga. Kalaupun dari kalangan umat Muhammad yang garanti masuk syurga, mengapa tak sebut Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali? Sebutlah Nuh, Ibrahim, lagi dekat. Kalau alasannya mereka orang-orang yang dekat dengan Allah, mengapa kita mendekatkan diri pada Allah dengan orang yang jauh lebih bawah berbanding ulul azmi? Kalau itu alasan. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, sesuai dengan sabda Nabi, jauhkan oleh musyrik walau sebesar kaki semut. Apa maksudnya? Sedikit pun jangan. Hindarkan daripada syirik walau sebesar kaki semut. Kecil macam itu pun tak boleh. Pernah seorang sahabat dengan menyebut Rasulullah sebagai orang yang banyak jasa, lalu dia sebut Masya Allahu wa syi'ta.
apa yang saya dapati ini, wahai Rasulullah, adalah berkat kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Ditambah setelah kehendak Allah dan kehendak Tuhan, ya Rasulullah. Nabi langsung tegur. Apa kata Nabi? Hal anta taj'aluni niddan. Ja'altani niddan lillah. Ja'altani lillahi nidda. Ja'altani lillahi nidda. Tolong ikuti. Ja'altani lillahi nidda. Maknanya, dengan ucapan itu kamu telah menyekutukan Allah dengan aku. Betul tak dalam pemakaian bahasa kita sehari-hari macam biasa saja? Nabi nampak di situ ada unsur syirik. Katakan saja kata Nabi, Masya Allah, cukup. Masya Allah wahdah. Cukup saja kata ini semua atas kehendak Allah. Kata ulama hadis, sahabat bertanya lagi, tapi saya tidak sebut jasa Tuhan. Apa kata Nabi? Dalam satu riwayat, kalau tidak sebut nama atau jasa seseorang yang membantumu, boleh. Tapi sambunglah dengan summa. Masya Allah, summa syi'ta. Semua ini adalah atas kehendak Allah. Kemudian atas kehendak si fulan itu. Sebab kata sambung summa tidak menyama tarafkan antara yang menyambung dan yang disambung. Apa kabar anak Tuan Haji Abu? Alhamdulillah Ustaz, anak saya sekarang dah sembuh. Semuanya atas kehendak Allah. Kemudian bantuan Doktor Anu. Boleh tak? Sambungnya mesti kemudian, bukan dan. Sebab dan membawa makna menyamatarafkan. Ustaz sekedar hendak jelaskan, itu yang Nabi maksud. Hindarkan syirik walau sebesar kaki semut. Oleh sebab itu, bila nyata-nyata, ya Rasulullah, ya kubur-kubur wali tertentu, itu bukan kecil lagi. Itu syirik besar. Sampai agama kata, bila seseorang tolong kita, umpamanya bas lalu dengan laju, kita tak perasan sedang, kita tarik. Untung awak tarik, kalau tak mati aku tadi. Dah syirik dah. Sampai begitu maknanya Islam sangat ambil berat dalam bab tauhid. Hadirin dan hadirat, tauhid itu hak siapa? Hak Allah. Oleh sebab itu bila dicemari, kan namanya syirik. Betul tak syirik satu-satunya dosa yang Allah tak bersedia memaafkan? Semua kita tahu ayat 48 surat An-Nisa. Tolong ikuti. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang dia kehendaki. Zina, minum arak, berjudi, semua itu bukan syirik. Andai kata mati tak sempat tobat dari minum araknya, zinanya, berjudinya, sampai mati tak sempat tobat, di akhirat nanti ketika diadili oleh Allah, Allah boleh tak maafkan dosa itu jika Allah berkehendak? Boleh tak? Sebab dosa itu bukan syirik. Tapi Allah boleh tak juga menggunakan otoriti dan haknya untuk tidak memaafkannya? Boleh tak? Dia akan dihumban dalam neraka, tapi gara-gara ada tauhid tak campur syirik, dia berada dalam neraka kekal abadi ke atau sementara? Sementara. Berkat tauhidnya dia akan masuk juga ke syurga. Nampak tak betapa tingginya nilai tauhid? Itu sebabnya
Cara pertama untuk mencapai istiqamah mesti tauhid, mesti ikhlas itu tadi. Ikhlas dengan makna apa? Tauhid. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, barang siapa sebelum tidur baca surat Al-Kafirun, dia akan terhindar daripada syirik. Atas dasar itulah ulama tafsir kata surat Al-Kafirun adalah suratul Ikhlas al-Thaniyah, surat Ikhlas yang kedua. Surat Ikhlas yang popular kita semua tahu, surat apa tadi? Yang diawali dengan Qul huwallahu ahad. Surat Ikhlas yang kedua apa dia? Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Lebih kurang 3 hari yang lalu, seorang ustaz WhatsApp, Ustaz, saya tidak merasa relevan adanya qul dalam Al-Quran. Qul itu kan maknanya katakanlah. Dan ketika itu arahan Allah pada Nabi. Di mana relevannya qul itu dikekalkan? Boleh faham? Seorang ustaz tanya, bukan ingin membantah, bukan, ingin pencerahan. Lalu ustaz jawab on the spot. Apa yang saya teringat, qul itu sebenarnya bukan untuk Nabi saja. Sebab kaedah menyebut segala arahan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam automatically adalah arahan untuk umat. Itu kaedah. Kecuali jika ada dalil-dalil yang mengkhususkan itu untuk Nabi saja. Kita sebagai umat kan dibatasi. Kalau ingin berpoligami tidak boleh 4. Nabi ketika turun ayat itu memang sudah sedia ada 9 isteri. Sahabat yang punya 10 isteri ceraikan otomatik setelah fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Hendaklah kamu kawini wanita 2 atau 3 atau 4. Yang punya isteri 8, ceraikan 4, ambil 4. Yang punya 12, ceraikan 8, ambil 4. Yang punya 8 atau yang punya 10, ceraikan 6. Nabi Muhammad ketika itu ayat turun, istrinya 9. Tapi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada peraturan khas. Isteri-isteri Rasul bergelar Ummahatul Mukminin, ibu orang-orang Islam, orang-orang beriman. Andai kata baginda ceraikan, haram dikawini janda Rasul, sama ada cerai hidup atau cerai mati, haram dikawini oleh umat. Betul tak itu ada peraturan khusus? Untuk Nabi dibenarkan. Sekedar pegang terus sampai meninggal. Itu sebabnya mereka umat Islam yang tidak faham perkara ini cepat mudah terhadap cemoohan yang dilontarkan oleh non-Muslim. Coba lihat Muhammad, umatnya dibenarkan maksimum 4 saja. Dia sampai 9 boleh. Betul-betul kaki macam-macam lah katanya. Nafsunya kuat dan. Dia tak tahu yang itu ada ketentuan. Umat Islam kena faham ini, sehingga tidak mudah kita dikotak-katik oleh non-Muslim. Okey, itu hanya sekedar sentuhan sahaja. Pertama, Ustaz jawab, segala perintah kepada Nabi Muhammad automatically juga adalah perintah untuk umat. Oleh sebab itu, kalau sebab ayat tadi itu turun, tolong wahai Muhammad, beritahu kepada kami susur galur atau salah silah keturunan Tuhanmu. Lalu malaikat datang, disuruh menjawab macam itu. Oleh sebab itu hari ini, bila ada orang kafir
yang bertanya pada kita siapa anaknya, betul tak kita mesti jawab perkara yang sama? Betul tak? Qul itu bukan ya Muhammad saja. Qul, wahai umat Muhammad. Jawapan yang sama. Allah tak beranak dan tidak diperanakkan. Dia ahad, bukan wahid. Dengan tafsiran tadi. Malah jangankan siapa bapa siapa ibunya, dia tak serupa dengan satu apapun juga. Dengan surat Al-Ikhlas cukup dah. Itu makna mengapa dikekalkan qul. Ustaz jawab yang kedua. Yang kedua kata Ustaz, Aisyah radhiyallahu anha pernah komen untuk membuktikan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau mempunyai sifat siddiq, amanah, tabligh. Apa makna siddiq? Benar. Apa makna tabligh? Menyampaikan. Apa makna amanah? Dipercayai. Apa saja yang Allah turunkan, beliau kekalkan. Itu sebab kata Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Aisyah? Menunjukkan baginda itu amanah orangnya, bukan pengkhianat. Tabligh orangnya, menyampaikan saja apa yang Allah suruh sampai, hingga qul pun dikekalkan. Apa boleh faham? Sepintas lalu kalau arahan itu untuk Nabi, tak payahlah, cukuplah kita jawab huwallahu ahad. Tak payahlah diulang balik qul huwallahu ahad. Tapi Nabi kekalkan, tidak kurangi walau satu huruf. Kan itu menunjukkan betapa amanah dan tablighnya Rasul. Betul tak? Jangan kata adanya qul itu tak relevan. Nah, ini hanya sekedar pencerahan saja. Alhamdulillah, hadirin dan hadirat, Ustaz ulang sekali lagi. Kalaulah macam itu fadilat istiqamah, semua kita menginginkan mencapai derajat istiqamah. Hadirin dan hadirat, dalam Islam tidak salah bila kita beribadat mengharap ganjaran. Hati-hati dengan dakwah atau dakwaan golongan-golongan sufi. Bila kamu beribadat pada Allah, inginkan syurga, ibadatmu tak akan diterima. Sebab itu bermakna awak tidak ikhlas. Bila awak beribadat karena takut neraka, ibadatmu tak akan diterima. Sebab itu bermakna awak tidak ikhlas. Kita ingin jawab, itu pandangan salah. Lihat ayat 16 surat As-Sajdah. Tolong ikuti. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang beriman renggang rusuk mereka dari tempat tidur, renggang rusuk atau perut mereka dari tempat tidur, maknanya suka bangkit malam. Lalu disebut bangkit bukan sembarang bangkit, sekedar nak buang air, buangkan air cucu, sekedar nak minum, bukan itu. Yad'una rabbahum, mereka berdoa pada Tuhan mereka, berdoa dengan makna ibadat. Termasuk tak tahajud witir, baca Quran dan berdoa, itu tujuan mereka bangkit. Apa motif mereka bangkit? Allah sebut sebagai orang beriman, khaufan wa tama'a, karena takut kepada Allah dan sangat mengharap ganjaran dari Allah.
takut neraka, takut murka. Pada masa yang sama mengharap redha Allah, mengharap syurga. Itu maksudnya, tafsirannya. Allah yang sebut itu adalah ciri-ciri orang yang beriman. Awak pula berani mengata bila seseorang beribadat, mengharap syurga, takut neraka, Allah akan tolak. Allah justru sebut itu sifat orang beriman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu sebabnya satu analisis yang cukup cantik, Imam Ibnul Qayyim menyebut sebenarnya matlamat kita beribadat ni ada 3. Yang pertama kerana ingin syukur kepada Allah. Yang kedua mengharap syurga Allah. Yang ketiga takut akan murka Allah. Ingat selalu prinsip ini. Ustaz yakin boleh menambah khusyuk bila kita setiap baca surat Al-Fatihah. Ingat konsep ini. Kata Imam Ibnul Qayyim, sebelumnya kata Imam Al-Ghazali, kata Imam Al-Ghazali, kata Imam An-Nawawi, motif manusia beribadat ada 3. Kalau seseorang itu beribadat ingin dapat syurga, dia dipanggil dengan, tolong ikuti, ibadatul tujar, ibadat pedagang. Bila seseorang beribadat motifnya takut neraka, tolong ikuti, ibadatul abid, ibadat hamba abdi. Bila seseorang itu beribadat motifnya karena ingin berterima kasih dan syukur terhadap nikmat yang Allah bagi selama ini, dipanggil ibadatul ahrar, ibadat orang-orang merdeka. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui riwayat ini kita dapat tahu apa motif utama beliau. Aisyah pernah tanya, ya Rasulullah, Tuhan kan telah dijamin masuk syurga, mengapa ibadat malam terlalu panjang sehingga gemetar kaki Tuhan ketika berdiri dan bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuhan? Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga? Coba dengar dan tolong ikuti jawaban Nabi. Afala akunu abdan syakura. Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Boleh tak kita simpulkan dari jawapan singkat itu, motif utama baginda beribadat banyak adalah untuk berterima kasih pada Allah. Yes, itu yang paling tinggi. Oleh sebab itu, berbalik kepada apa komen Imam Ibnul Qayyim, kita sebut dalam Al-Quran dan surat Al-Fatihah, Iyyaka na'budu, hanya pada Engkau kami beribadat. Ayat tersebut diawali oleh 3 ayat sebelumnya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Apa seterusnya? Ar-Rahmanir-Rahim. Apa seterusnya? Maliki yaumiddin. Baru Iyyaka na'budu. Ini memberi isyarat ibadat barulah sempurna bila didorong oleh 3 motif yang tersirat di dalam 3 ayat tersebut. Alhamdulillahirrabbilalamin, itu lambang syukur. Itu nomor 1. Betul tak kita bila dapat nikmat ucap Alhamdulillah? Ar-Rahmanir-Rahim, itu adalah rahmat. Dan Nabi sebut, Allah sebut, syurga itu rahmat. Dalam hadis qudsi Allah berfirman kepada syurga, tolong ikuti, ya ayyatuhal jannah anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Itu sebabnya pahaman Ahlussunnah wal Jamaah, seseorang masuk syurga berkat rahmat Allah, bukan karena amalnya. Manusia masuk neraka karena murka Allah, keadilan Allah. Kan adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Awak minum arak, berjudi, awak buat syirik, lalu masuk neraka. Betul tak meletak sesuatu pada tempatnya? Dan diberitahulah syirik tak boleh, ini tak boleh, awak buat juga.
Tapi masuk syurga karena rahmat Allah. Sebab hadirin dan hadirat, kita memang beribadat, tapi yang punya otoriti terima atau tolakkan itu otoriti Allah. Oleh sebab itu, salah. Sejak takbir dah mula melayang-layang fikiran. Kadang-kadang makhrajnya tu makninah, tapi Allah terima juga. Betul tak itu berkat rahmat Allah? Berpuasa memang berpuasa, hanya tak makan, tak minum, tak jimat saja, tak merokok. Tapi lidah tak berpuasa, mata tak berpuasa, tapi Allah terima juga. Betul tak? Kalau Allah ingin reject, Allah boleh reject, tapi Allah terima juga. Kan maknanya kita masuk syurga bukan karena amal kita, rahmat Allah. Manusia masuk neraka karena keadilan Allah. Malik Yaumiddin. Bila disebut Malik Yaumiddin, hari itu Allah saja yang menentukan nasib kita. Timbul tak rasa gerun? Timbul tak rasa gerun? Nah, kalau ingin tahu tafsiran Malik Yaumiddin, kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti dalam tafsirnya Adwaul Bayan, tolong ikuti penghujung surat Al-Infitar. Wa ma adraka ma yaumuddin, summa ma adraka yaumuddin, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Kemudian tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Malik Yaumiddin. Lalu Allah sendiri yang jawab. Hari pembalasan ialah satu diri tidak boleh bantu diri yang lain walau sedikit. Dan segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Bila itu keadaannya, kita tak boleh saling tolong menolong. Segala yang menentukan adalah Allah. Timbul tak rasa gerun? Timbul tak rasa gerun? Itu sebabnya Malik Yaumiddin. Mesti ada rasa takut pada Allah, pendorong kita untuk beribadah. Cantik. Oleh sebab itu, tidak salah kita mengharap ganjaran, pahala, syurga. Tak salah kita takut neraka. Tapi hendaklah kita dahulukan dengan rasa syukur. Itu kan motif utama Rasul memperbanyak ibadah. Itu sebabnya Alhamdulillah disebut dahulu, baru Ar-Rahmanir Rahim, baru Malik Yaumiddin, baru Iyyaka na'bud. Maknanya ibadat yang paling sempurna bila ibadat itu dilakukan atas dorongan ketiga-tiga motif tadi. Jangan kata